Hello, longc nyei saah? Njuov njuov mingh, njuov njuov mingh, njuov njuov mingh, njuov njuov mingh. Hey, come get jujube with me, look. Jujube. Let's go. Ga'naaiv. Jujube. Jujube. Count out. A lot of, oh, ooh, a lot of thorn. I'm bleeding. Am I bleeding? Not yet. Daaih gaeqv biauv nyanc loh. Oi, ga'naaiv. Yaauc deix naaiv. Maiv tan, maiv tan. Naaiv maiv tan biouv naaiv, mbuo mienh waac maiv tan. O, yie duqv mbuoqc naaiv nyei oc. Laengz zingh mbuo mangc. Thank you, bye bye. Gonna airdrop you. Damn, this thing is like, It's a lot. Don't want me to go. A lot. It's all right. Yie muoz-doic aac, meih mbuo buatc liuz nyanc daaih gaeqv oc. Naaiv camv gau naaiv. Yiem ndau Freeway 99 ga'hlen lorqc. Ziux jienv bun mbuo mangc naaiv. Ganh nyei auntie maah daaih. Hnangv fu'jueiv cei dorngh nor. Yie hiuv duqv ninh zuqc nyungc oix gaeqv nyei njimv camv daaih baeqv mun gau. O, njimv camv haic oc, mienh muoz-doic aac, njimv camv gau, baeqv mun daic hnangv. Naaiv. O, njimv camv haic. Baeqv gau mun gau mv dungx. Too much thorn, too much thorn. This is thorn right here. Thorn. This is thorn. Njimv, baeqv mietc mun gau. Haih ndorpc nyei, be careful. Okay, I eat some. I got poked so badly because thorn, a lot of thorn. But let's taste this. So crunchy, so sweet. Oh my goodness. Don't eat the seed, okay? Don't eat the seed. So happy, I love picking. I like to pick fruit, vegetable. It's so fun, but jujube, you are not fun. So much thorn. Oh my God, I am so itching and good thing I'm not bleeding. This is thorn right here. Right here, that's thorn on jujube. Too much thorn. Oh, I'm so scared. Oh, I'm so scared. Gaeqv deix gamh nziex daic hnangv ga'sie. Ba'laqc camv haic. Ndau wuov, njimv camv, maiv doic njimv. Baqv ga'yie mun gorngv fungc aqv. Naaiv yie gorngv gaeqv daaih bun deix doic caux yie nyanc naaic, yie mv gaeqv loh, yie nzuonx loh. Gaeqv maiv yietc tongv yie nzuonx loh oc. Se mangc gaax naaiv gu'nguaaic jungx joih nyei naaiv. Look up there. A lot, a lot. You guys cannot see, huh? Oh, camera not clear. You guys cannot see, but I thinking I go home. Too itching for me. Mangc gaax nyei gu'nguaaz-fun daaih hnangv Janx-Lauv mienh nor, gomv nzoih nzengc, gengh se gomv duqv longx gorn ninh maiv doic ninh jieqv bei. Yiem nyungc deic-bung naaiv jieqv nzueic aqv. Janx-Meigaa bun nyaanh camv daaih wuov, ninh oix jieqv daaih ninh bun nyaanh camv gorx. Qiemx daaih nyaanh. Oix jieqv oix nzueic, gorngv jieqv nzueic nor. We use the stick to hit, hit and fall down, and you pick from the ground. That's how they do. Gaeqv duqv ndaamv-tong nyei loh. Half bucket, half bucket. Okay, good. No way, amigo, no way, no way. Let's see who got the most. I got half bucket. Let me see your bucket, young lady. Ooh, too fast. Shoot, let me don't record and get serious, 'cause she's too fast. Oh my goodness, I thought I'm good. She's good. Jujube, jujubes. Zaux loh, gaeqv biouv loh. Jujube. Like this. Tastes very sweet. Extra, extra sweet. I don't clean, I've been eating, and then later on, I have diarrhea. So sweet, so good. Gaam gorngv fungc aqv. This is sea, go away. Mangc gaax nyei fun, ninh njien-youh gorx mv gaeqv jiex biouv. Taux naaiv deix yie hoic ninh gaeqv duqv yietc tongv naaiv. Ninh gaeqv duqv yietc tongv, yie gaeqv duqv yietc tongv nyei nzuonx mienh deix dangh yie caux wuov muoz-doic juangc jienv nyanc. Nyei buoz baqv gorx nziaamv cuotv nzengc aqv. Mbuo mangc mv buatc nyei nziaamv, buoz jieqv nzengc. Naaiv hungh hec zoux, mienh muoz-doic aac. Kouv daic oc, yie mv gaeqv jiex nyungc gaax biouv. Se kouv gorngv fungc aqv. Mun daic mun zuangx. Nziaamv siqv nzengc. Nyungc biouv naaiv maanc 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 gaeqv oc, mv duqv huaang gaeqv oc. Maanc maanc, maanc maanc, yie zungv haiz gamh nziex gorngv mv oix gaeqv oc, gaeqv deix mun haic. Gaeqv deix mun gorngv fungc aqv. Gaux loh, yie mbuo nzuonx loh. Bye bye. Wow, that's how you pick. You hietv, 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 hietv. Mborqv daaih nzaaux ga'ndiev ndau oc. O, mangc gaax nyei fun henv nyei oc, ninh buoz. Ninh mborqv lunx naaiv yie gamh nziex nyei oc. Naaic weiv aac, meih zoux hnyouv zoux longx oc, mv zoux longx naaiv mangc oc, nyei fun se maaih bamboo chopstick nyei oc. Mangc gaax ninh mbuo guai gauh maaih experience gauh haih zoux dingc aqv. Okay, this is how much I got, and I go home now. I'm in a lot of pain. And this one is my knee. My knee and me. How good are we? Very good, right? Thank you for watching. Bye bye.